Joto no lamchak sao, Raja Haring Khupo channel di khe aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo khupo ta tuibimo no khna ye nailegra na. Assam hathe wo ni Bru People Forum achaimo sal phorphori rao tuisa ye, tini yo khum rao bo ye yapha khloh ye, brang achaimo sal no palao ha. Maming khe bo khe keha Assam hathe ni mthoh ni mma se, joto Assam wo tongnai Bru rao suh le boro hahchaohmo se, keha sakau khe snam yagmo se. Rang raisa sing te paitha jora khna ye tong di, Assam ni tini Bru People Forum ni tangphang kau samo Bromnang Pitaram Bru, bung kau samo akhe tre chini takhu Prodip Reang kau samo no. Chini Bru People's Forum mthoh achaimo ni sal ro bosi chi, bosi chi bosi ha ni ma sal chung palolai ni hing ye tini chung joto kthumlai ou. Akhe bo panda wo phainai, bo panda wo mchang ri tongphainai joto chini houhgra kaham, chini Bru People's Forum ni President Bromnang Pitaram Reang, akhe abo ni loge yo chini All Assam Bru Chudri Mthoh ni houhgra Bromnang Suilo Kumar Reang, akhe abo ni loge yo chini Bajama Mthoh ni houhgra Bromnang Jogot Reang, akhe abo ni loge yo achouh tongnai joto houhgra rao no ang aini khaphang bai khe khlum ou. Khe abo ni loge yo tre tini ni je bo program wo phainai, aini mma ni soman, mpha ni soman, joto hano phaiyong takhu bungso ni soman no, no joto no pho khlum ou, khe khakchangmo yaphaih ou. Khe tini yo ano chini Bru People's Forum Assam, bo Assam ni keha mthoh mma, bo ni sal palongmo ni kautma no sa man baoh ye keha jori ha. Ang khe ang je rungmo sing simo sing, nrao joto ni buskang wo kauthai ha thanai saja nai. Ang khe lai thanai chini Bru jati, bo haphaih yo, bo haphaih saria wo haphaih tanai ye, chini mma-mpha, chini mchu mchu, ksung ksung pri pri nching yo. Ake raja saoh nching yo lasing ye, chung boro ha Ake raja ni saoh wo khe chini tuiphang, chini keha system hi. Chini Bru jati hampanda lama kaham rekhe hingmai nai, are hing ye thu ye muhtoi thanngmai ya khe ye. Chini Bru jati ni baoh panda wo samung tang ye tongnai chini bromnang khouhra kaham rao no se ang khaphang khakchangmo skang. Mphu ha de ha thaoh ye, kerang ha de ha thaoh ye, jati bipod wo klái ye tongmo ni sahka wo pho thu ye muhtoi thanngmai ya khe ye. Brekhe buktui lama bai hampanda lama kaham saimai nai, are hing ye saohthaih ye tongnai rao no bari bari khe khakhom khe khakchangmo kautma, khakchangmo hambai Bru People's Forum ni mung bai. Tini Bru People's Forum ni achaimo dingbar palaolaimo, Bru People's Forum Foundation Celebration Day ni somoi yo joto no khaphang khakchangmo hambai yaphaih ye ang bo kau se samsu ou. Bo Bru People's Forum le tmang bo ye, bo Bru People's Forum mthohma khamo le tmang bo ye, sbon bo panda wo kha mi, bo bthaima no sangsa ye khnari mchu ou. Bru People's Forum khamo le Bru jati manang ni hampanda ni baoh panda wo, Bru jati manang wo tuithei tuidul ye, broi phang dei khe ye, Bru jati ni broi phang keha kayang se ong khna, are hing ye ma sa ou. Haphung rangzag bai tuibu sari yag bai msang ri ye, Bru jati hampanda ni baoh panda wo kayagmo ma keha, bukloi keha, mthohma keha se bo Bru People's Forum. Bru People's Forum le haphung rangzag ni, haphung sari yag bai mchang ye tongnai, Boluk Bazar ni birkho phang se. Yaphang wo achouh khebu sitol saya nouhba kchangmai phi nai. Ndei ya ba khebu mthuh ya laphi mai nai, msouh ya ba khebu mthaya tima chá phi nai. Abo dei khe Bru jati ni baoh panda wo se. Hindi kauma mchra wo samo mungha tong. जिसके डाली का आश्रय ले पंछी अपनी नीड़ बनाए, जिसके डाली का आश्रय ले पंछी अपनी नीड़ बनाए, जिसके नीले सांद्र छाहों में श्रांत पथिक शीतलता पाए। Hingmo ha sing khe haphang rajak ni broi phang ni kautma no hangsulai ye samo kautma keha se. Yaphang se jodi nung achouh nang khe, sitol saya hima no bakchang, mai ye leingma kuhma youh nai. Ndih se jodi nung ba na hing khe mthoih ya ati laphi mai nai. Bsong se jodi nung baphi na ha sing khe, mthai ya ati ma chá nai. Are hingmo ma haphung sari yag bai, tuibu sari yag bai. Bru jati manang panda wo, naithouh bai mchang khe nai panda wo. Bo mthoh ni lama dei khe ye, tang ye, Bru jati manang ham panda lama kaham sai le nai sei. Haphung sari yag bai, tuibu sari yag bai, naithouh bai mchang khe tongmai nai sei. Are hing ye se bo mthohma no le khanai nang khna do, are hing ye choung salai nai chini bromnang kau dua dori nai rao. Tai phuh wo sa ye thanngmo chini bromnang Gobindo Reang, mama Gobind song, chini bromnang Biswajit Mpha song, chini bromnang Bidya Joy Das song, chini bromnang, chini taoh le thoi ye thanng ha, chini bromnang Tilok Ram Reang chini Chudri song. Abo dei khe ye brao choung salaimo bai, tini ni jora wo pho chini kau dua dori nai jang chini yaksi yo tong ou chini bromnang Belen Phata, nrao joto sning pai ye tong ou. Chini Bru jati ni rsa yaphang ruhmo yaphang ni bo panda wo pho, thui ye muhtroi thanngmai ya sing khe hing ye, nouh ni samung no bera ye tini urkhau ye, chini customary and law department no Bru jati ni mmul no bikhe drao ri timi nai, khathoima le laga wo bikhe ham ri timi nai, rsa yaphang ruhmo yaphang ni tini kau no sahse bara mai chu ye joto no bikhe rol timi nai, are hing ye thui ye muhtroi thanngmai ya sing khe hing ye. Chini bo mthohma no raisa nai nching yo, raisamo nching yo 2019 wo chini Bru Chudri phuh rao no pho tuithei tuidul ye tongnai chini bromnang Niranjoy Reang, tai bo boro achouh ye tong ou, chini tak khe taoh wo Houhloi Chudri ni chini bung kaitho state keha se. Assistant Secretary keha se. Bung thu ye muhtroi thanngmai ya khe ye ong tongmo ni bsing yo pho, tak khe taoh wo ni jora wo pho, chini Bru People's Forum ni obinno ongo, himba bsaoh sakpha ha, ang pho boro ni chuba khruhnaiha keha se, are hing ye bini khaphang wo siphaimo bai. Miya khe miya ni jora wo pho bo Bru People's Forum ni tini bo naithouh bai mchang khe nrao je zaga achouh tongmo, Bru People's ni Forum ni ha wo tini yo naithouh bai mchang khe ye, bo din bar kchang no palao le nai panda wo, boro wo je chuba khruh naima ni je nangmo ma, pa ha bini yak dusi bo. Tini bo aini yakgra bai tini bo khe ye tongmo. Chini bromnang sengkrak rao ni brom ri ye joto miya ni mtui tini bsa rao Bru jati manang wo nai ye khaphang ni khumba ri ye srobo akaham mai ye, nije no khakhom Bru jati sengkrak ni brem rao se. Are hing ye khakla bu ye sa rao armani khaphang no siphai ri ya nai na panda wo urkhau ye tongnai chini bromnang Chudri phuh ni assistant kaitho bromnang Niranjoy Reang ni yak dusi. Bung saohthaih ye tini pai tu mani ya bahcha ye being khe skang phaimai ou. Abo dei khe chini Bru People's Forum ni koyekjon boro houhgra tongmo ni ta dia se tini Bru People's Forum drao ye tong. Boro wo chini Bru jati ni bromnang bajama rao boing boing mthoh wo brem bahcha ri ye aboro bung no, brem bahcha ri ye mthoh boing no tui dulai naima hing ye chung chini boing boing chini lekha nang, pora nang, sikito nang, tontonma rao no pho chung chini Bru People's Forum bo mthohma wo mala sing ou. Are ong bai ye tini yo boing boing tini boro wo phainai mma mpha takhu mkhu jati masa kul bungso hanao phaiyong bai bai nrao. Nrao brao si ye tongma le bo Bru People's Forum le kma jat hing khe, Bru People's Forum le Bru jati ni baoh wo se. Bru People's Forum ni baoh panda wo le ang ya. Bru People's Forum mthohma ni baoh panda wo le Bru jati se, jati manang wo se. Je jon jodi nije no gorbo khe ye, nije no bakhan khe ye, nije no sakbuthe tomari la ye, jodi yo se ang tong se Bru People's Forum le drao wo hing sing khe, bo le bini sakbuthe ni bakhan keha se. Bini sakbuthe ni tomari keha chouh se. Mami Bru People's Forum le bini byaktigoto ni songothon ya. Somaj ni songothon se Bru jati. Are mo ye se Bru People's Forum le joto ni mthoh keha se. Bru People's Forum byaktigoto keha ni sompoti ya. Bru People's Forum jati manang ni sompoti keha se. Haphung sari ya bai tuibu sari ya bai haphung nangjak ni broi phang dei khe ye yaphang wo achouh khebu sitol saya, no baksa mai nai, ndi ba khebu tai bu sama mthoih lamai nai. Bsouh ba khebu mthai ma chá nai. Abo keha hapung sari ya bai mchang ye, tuibu sari ya bai mchang ye, jati manani naithao bai mchang khe mai naima mthohma keha se bo Bru People's Forum le. Suhphai tongnai. Takhu sabo, takhu sari ya rao. Nung ni khupo no jai samai ya. Bo o bipod sagar go thoi ye tongmo, bini nouh wo chá ni mai kroi tong ni bo nouh kroi khe ong tongnaima. Abo no tor yagmai ya ye jati no panda wo ongkhau ye sa poti. Nouhkhong ni somoisa no chih ya mani jati ni somoisa no bo brekhe udar khe mai nai hing urkhau ye tongnaima bo eke eke tini ma achouh kongthong tongphai naima. Chini Bru jati manani hamri mani bo panda chubau khruhnaima keha keha brouh rao se brao ong ye se. Are ong ye, nrao brao joto ni sahka wo, nrao brao joto Bru manang ni, chini Bru Baja Youth, Young Bru Association, hina, chini Bru Baja kthoh rao, mkoih bu kchung yapri bu ktor rao, lekha nang pora nang rao, kangkhong bu thui nang rao. Nrao ni baikong yo se bo Bru People's Forum, Bru jati manang ni mthohma, Bru jati manang ni hambana lama no brekhe sa ye, buktui lama dei khe chini souhthai zaga, souh naima, souhthai zaga ma abo gon ye buktui yo. Bru jati manang ni, bo chini Assam hathe chini bo tongnaima, Bru jati manang no boro wo khakhom khe ye miya ni mtui tini ni bsa rao pho. Bo Assam hathe yo ni keha Bru jati ni brom nang keha se ang pho, are hing khakha hing ye sarao rimai naima ni loka no phai di buskang ni kandhari rao, bo 75 no hoi ye baikong janjari hoi ye, jati manang ni kalam kaham se rimai nai rao le, chini bo mkoih bu kchung, yapri bu ktor, chini Bru Baja kangkhong bu thui nang rao se. Are hing ang joto ni sahka wo bo ghosona ma khe phi ou. Brao joto din thongla kaham ong ye jati manang ni bo panda wo backbone ong ye brao drao ye tongnai, abo suh chini bo mthoh manang wo jati manang wo chung hammai nai. Bru jati ni bo panda wo kandhari 75 ther khe ye hingphi tongnai sing ye khe chini Bru chudri kthoh rao, chini customary and law department ni je houhgra rao. Chini kaimung, kaimalai, chumalai, kaimung, chumung, chengla sing ye, Bru jati ni mul no kmuh ya khe ye, chini rsa ya. Joto no khakchang ha, Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, nang bo channel no kta ong khe subscribe khe di hing ye kabo phi ou. Akhe tre buskang wo video kta mai saophi nai.